Po akanghon asonthot pirthe athak ridam-et ta long athai ave. Po pen ajoksi ili pirthe araje mumang thekdun longlo. Lasi po aphan aman kipi lapen karcho nangji akenangsot binong. Pirthe adang po arni ketalon pon ason thakthaksi Karbi Anglong arlo penang an adim along po arni mesen pen talondunlo. Lasonsi lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo prekjam Khristo aphan kekroi atum po arni katalondun asonsi Recho Meli Baptist Mondoli ta po arni talondun. Mondoli animarli amaiphi Sangpi Martha Hansepi atum pen japonsi po arni katalon ajaimek padopon. Laso along Arnam alam pen po atum alam athepi ke-enpon lake athekpet chokpet pen kapapolong asomar atum ke kopai keme lapen ahirjume pu Sarlamthe angdengpi 20 angdengso 7 along pen enponsi po atum akanghon alam kepachinidak pen kepathanji aphan pura kachophapon thanbang Professor Diphu Government College Maggie Katharpi pen ajoksi Arnam alam pen lahin lahin aphan po akanghon alam pen thanpon. Ta monit si kapinchong, di monit atum si kapinchong saise. Non ke non-violence day ta kopi ponlo. Lapusonsi arni kaprek kaprek kehot pon do-olo. Monit si kapinchong. Tame dak itum Bible along, tame dak itum aphan aphan kami po aphan adim kepek, mate po arpu kopi kosonsi keklem pon nangji. Po abang kosonsi akam anghor kachiklem pon nangji. Lapen adim konat adim si kedolo ma, adim aklong konat si kebilo ma Arnam. Labangso alam ta itum long kam pon. Pirthe athak emek pen ketheklong Arnam ke pirthe athak along mahang kepathekvek apo lapen apai henlo. Bangso along Inglong Ikpi Baptist Church Women Department dunmaiphi Rublin Ingtipi ahin pen lamthe jaipon. Bangso amei kedopon un ahut riso nimso atum ahin pen anuttin apo atum aphan nong-e kipi lapen man kichipi ajaimek Youth Department amaiphu Samson Ingti ahin pen pachunpon. Bible kejongdam lake Ephesus angdengpi 6 angdengso 1 pen 3. Nangpi nangpo aphan aman pinon anke pirthe athak nangchethe dingpo pu ketok do pu alamthe pensi po arni ketalon mesen pen pachunpon. Halapu Bachekrang Baptist Church along ta po arni mesen pen talondun. Pini po arni kapaman ajaimek along Mrs. mate Sangpi Elizabeth Derapi rap maiphi Bachekrang Baptist Church Women Department pensi mei charipon. Po atum aphan kachinghon angthek nimarli atum pen abangphutin apo atum aphan gift mate nong-e pajirpon. Lapen methang methang apo aphan kachinghon angthek kaprek atum setame nong-e chipipon. Halapu nimarli lapen Sunday School osomar atum seta po atum aphan lun pen ajok aning parongpon. Sangpi Bina Rongpharpi, ex-banker, Women Department pen ajok po arni alam jumesen pen thanpon. Lasonsi Bokajan angkang kedo prekjam adim along ta po arni talondun. NKB along kedo SABF keparlo angkang kaprek kaprek a-church along ketalondun asonsi Lakhijan Baptist Church along ta mesen pen talondunlo. News report, Karbi Anglong Live.